U nosciu giru pà sti lochi, pà Sapientizza, ci porta oghji in Carchetu, un paesi d'una quarantina d'abitanti, è emu à scuntrà pà parlà ni à Jean-Claude Rogliani, una figura di u Riacquistu, chì hà scrittu Malcunciliu, par un dettu, è hè arrivatu quì vechjadore da accoglie a ghjenti è da fà scopre stu rughjone di Castagniccia. Parlaremu dinò cun elli di a ghjesgia Santa Margarita, classificata à i munumenti storichi. Hè da sottu à Carchetu chì si trova Teola, cù u bastimentu principali, ma dinò una torra, una funtana oppuru una cappedda, l'insemi pari esse un picculu paesi. U rinnovu di stu locu era daveru una scummessa. Jean-Claude, saluta. À chì simu? Va bè, voi? Ùn ci hè mali. Ma allora, cunteteci appena a storia di stu locu, era un locu in ruina, n'eti fattu stanzi pà accoglie a ghjenti chì anu fattu cunnosce a Castagniccia, difatti. Ah, era un pocu di torre, di case torre ruinate, è sò cascatu innamuratu di stu locu, sò di quì, ma era zitellu, a prima volta chì vengu quì, vecu tutte ste case trafalate è aghju principiatu à sunnià chì a vita sarebbe rivenuta. È aghju fattu dunque a nostra casa inseguitendu ciò chì duverebbe esse è ciò chì era 700 anni fà. È face chì a ghjente sò venute, rivenenu, è l'esemplarità hà fattu chì in ogni paese di a Castagniccia, è bè, a ghjente si sò messa à fà l'alloghji. À principiu, quand'eti fattu què, ùn aghju micca à dì chì tuttu u mondu vi piglia pà un tontu, ma quì in Castagniccia ùn si facia micca pà sti paesi di rifà st'affari quì, seti statu unu di i primi à fà qualcosa pà a Castagniccia. Sò statu u primu, a Castagniccia era scunnisciuta. Ci passava qualchì ghjente, qualchì turista, ma si muria. È, bò, ùn si pò micca dì ch'ellu hè, ringraziendu à Diu, ùn hè micca cum'è certi paesi chì, cù u cancheru di u beton, Diu ne liberi. Ma quantunque ci sò soffii di vita chì passanu per sti paesi. Eti participatu, si sà, à u Riacquistu, scrivendu à Malcunciliu, ma dinò cù quiddi di Canta u Populu Corsu. Quì dinò, ciò ch'eti fattu quì era una participazione à u Riacquistu di a Corsica, ben intesu, ma dinò di stu rughjone orezzincu. Per mè hè un affare di riacquistu chì hà l'impurtanza di scrive un libru, di fà una pezza di teatru, è dunque chì hè qualcosa chì si pò tuccà. Mi cunsidereghju micca cum'è un scrittore, micca cum'è un realizatore, ma cum'è un omu d'espressione chì si serve di ciò ch'ellu pò. U rinnovu di Teola ùn hè ancu compiu, ma quiddi chì ci venini poni scopra u riccu patrimoniu carchetacciu. A ghjesgia Santa Margarita hè da u seculu 17 è ci hè vulsutu à movasi da ch'edda ùn si ne falessi. Allora, Jean-Claude Rogliani, sta ghjesgia Santa Margarita si n'andava di mali, è oghje, bon, hè stata rifatta. Cumu s'hè fatta sta ricustruzzione di a ghjesgia, enfin, in tutti i casi, sta rifezzione di a ghjesgia? Quandu avia 17 anni, Coccia di Babbu hà pruvatu di fà ch'ella si n'andessi di mali. È per què s'hè sbrugliatu cum'ellu pudia, chì soldi ùn ci n'era tantu per ste varie di a muntagna, è hà ancu fattu un scrittu à mammata, perchè andessi in Bastia, chì eranu cunniscenti, per ch'ella ricuressi qualchì soldi. È cusì hà pussutu salvà u campanile chì era statu dunatu è rifà u tettu, perch'ellu tenga almenu qualchì decina d'anni. È dopu aghju pussutu, cù un amicu chì era l'architettu des Bâtiments de France, l'aghju fattu cullà, è quandu s'hè meravigliatu, è tandu ùn aghju bisognu di fà tante cose, hè ellu chì l'hà classata, è sò cascati millaia di franchi, è cusì hè statu u campanile, ci hè statu u paradone chì avia fattu mette babbu, si n'era andatu in male, dinò, è hà rifattu u campanile, u paradone, hà rifattu tutta a facciata, è avà si vede cum'è a ghjesgia hè stata scambiata è cum'ella era parechji seculi fà. Da fora sì, a ghjesgia hè scambiata. Certi scalini, va bè. Ma indrentu ferma mondu à travagliu, un associu creatu in paesi prova à raccoglia soldi da rifà i muri è i pitturi di u Via Cruci. Pianamente bè, Carchetu prova à mette in valori i ghjuveddi di u so patrimoniu, è què in un paesi chì ùn si lascia mora, a cumuna hà duppiatu a so pupulazioni st'ultimi 20 anni.